Ouais. Ouais, mais là, les chiens, ils sont partis, hein, ça va, hein.